Хәылбзиақәа, аспорт иазҿлымҳау ҳтелехәаԥшцәа. Шәара шәахәаԥшуеит аспорт ԥсҭазаара аҟны аҿыцрақәа, аизҳарақәа уҳәа уи иадҳәалоу ажәабжьқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Асҭанда Оҭарԥҳа, уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит. Амҵәышәымпыл азы ашколтә лига «Локобаскет». Ампыл знапахьы иаазгаз. Анапылампыл азы Аԥсны ачемпионат мҩаԥысит. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европеи адунеи рчемпионатқәа рахь ацара зҽаԥсазтәыз аԥсуа спортсменцәа. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат анаҩстәи атур ахҳәаа. Зхы иақәиҭу ақәԥараҿы аизҳара ҿыцқәа. Аԥсуа қәԥаҩ дцәықәгылеит ақәыԥшцәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабраҟны. Ауарҳалахь ицәырҵыз фҩык ҳаспортсменцәа рҟынтә хҩык аԥхьахә ҭыԥқәа ргеит. Ахьы иҽаԥсеитәит Асҭамыр Кәыҵниа, араӡын Рустам Лагинӡе, ахԥатәи аҭыԥ игеит Даниель Џьапуа. Аҿар ацәа азыҟарҵоит Ислам Калаеви Ҭемыр Џьапуеи. Асти Кәыҵниа дцоит ачемпионат Европы ахь, сара Всемирные играқәа рахь сцоит, аҩбатәи аҭыԥ згаз уахь дцоит. Ахԥатәи изгаз уи макьана уа аспортқәа рҟны деиқәԥоит, ихы шааирԥшуа ала џьара дрышьҭуеит уигьы. Сара сеиқәԥеит хәынтә, урҭ ахәынтәгьы сааит, афинал аҿы хәыҷык сзымхаӡеит, саҵахеит. 4:0 ҳәа саҵахеит. Сымцацызт уаанӡа. Ицәгьан. Урҭ аицлабра дуқәа рҟны, иахьӡу ухатәы, этот, приёмқәагьы умазароуп, сара иаасҵон мельница, накат. Хәыҷык ҳаԥсы ҳшьоит, нас ҳалагоит, ҳцоит сборқәа рахь, актәи асборқәа ҳауеит Кабардино-Балкариа. Нас аҩбатәи уа Москва иаалоит. И нас ииуль азыҳәаны Всемирные играқәа рахь ҳцоит. Актәи згаз Европахь. Первенство России еиҳабыс иамаз Денис Аргәыш иакәын, иоуп еиҳабыс иааз уаҟа. Арантәи тренерс исыцыз Тимур Џьопуа иакәын. Аԥсны ашьапылампылтә чемпионат 11-тәи атур аҟны ирацәамызт иҭаршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡара, аха ашьапылампылтәқәа рҿы еиԥылоз акомандақәа ашәарҭатә ҭагылазаашьа ҵарқәа раԥҵараҿы ирықәҿион. Шәахәаԥш анаҩстәи ахҳәаа. Аԥснытәи ашьапылампылтә чемпионат 11-тәи атур хыркәшахеит. Гагра Афон ршьапылампылтә командақәа еиԥылеит Даур Ахвледиани ихьӡ зху Гагратәи адәаҿы. Урҭ еиҭахеит, амбахь идәықәҵаз ампылқәа шырацәазгьы акгьы ҭамшәаӡеит. Аиԥылара алагамҭаз раԥхьатәи ашәарҭатә ҭагылазаашьа аԥырҵеит аԥшәмацәа. Ахәмарҩхарантәи Афонаа ирымԥааны ампыл наишьҭит, аха уи амба иавҟьоит. Уи анаҩс еиҳа амба иазааигәахеит Афонаа, аха ирзынамыгӡеит. Ашьапҿаршә иахҟьаны, амба аҿаԥхьаҵәҟьа Афонтәи ахәмарҩы ишьапы дықәҟьоит. Аҩбатәи азбжа аҽеиҩшамҭаз Гагра ахаҭарнак Нагәӡар Лагәуа игәы иҽанырҵоит, уи ашьҭахь иара инаишьҭыз ампыл иҩызцәа рнапаҿы инеит, аха амба аҟынӡа ирызнамгеит, зынӡа ишазааигәазгьы. Иара убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥиҵеит Гагра ахәмарҩы Ҭарашь Ҳагба, аха ҩаԥхьа илҵшәадахоит. Абри алагьы акомандақәа еиҭахеит. Самырзаҟани Нарҭи еицыхәмаруан Галтәи ашьапылампылтә дәаҿы. Араҟа амш цәгьа иахҟьаны даара иуадаҩын ахәмарра ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Ус шакәызгьы, аҳҭнықалақьтәи акоманда ахәмарҩцәа хымпылк аҭаршәра рылшеит, аԥшәмацәа ирықәымҿиеит. Алагамҭа инаркны Нарҭаа амба ажәылара рҽазыршәон. Илҵшәадахаз хҽазышәарак рнаҩс уи рылдыршеит. Гьаргь Жанаа алҵшәа аиртуеит. Анаҩс ахәмарҩцәа еиҳа рыҽдырццакит, уи иалҵшәахеит 2 минуҭк рнаҩс иашьҭанеиз даҽа мпылк. Шабаҭ Лагәуа Нарҭаа рылҵшәа иациҵеит. Ахәмарра аҵыхәтәан Нарҭ ажәылаҩ адубль наигӡоит. 3:0 ҳәа аҳҭнықалақьтәи акоманда Нарҭ аиааира агоит. Лев Ажьиба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ашьапылампылтә дәаҿы еицыхәмарит Риҵеи Динамои. Арҭ ахәмарҩцәагьы акыр рҽазыршәазаргьы, рацәак ампылқәа рызҭамыршәит. Гәдоуҭаа иааит 1:0 ҳәа. Аиԥылара алагамҭаз Динамо ахәмарҩцәа иҟарҵоз аԥҟара еилагарақәа ирыхҟьаны, ахараԥсатә мпыл рыдырҵеит Гәдоуҭаа, аха урҭ ирзынамыгӡеит. Динамо акәзар, акыр аҽарӷәӷәеит, ашәарҭатә ҭагылазаашьа аԥырҵон Гәдоуҭаа рымба аҿаԥхьа, аха амбахьчаҩ Шамиль Цәышба урҭ раԥыхра иҽақәиршәон. Динамоаа рымбахьчаҩ Зурико Гогохиагьы ихы бзианы иааирԥшит ари аиԥылараҿы, амба аиқәырхара илшеит. Аиԥылара 73-тәи аминуҭ азы Виктор Пимпиа ампыл ҭаиршәуеит. Уи алагьы Гәдоуҭатәи акоманда аиааира азааигоит. Анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат мҩаԥган. Сынтәа уи иалахәыз акомандақәа рхыԥхьаӡара маҷзаргьы, иаадырԥшуаз араионқәа рытрадициақәа инарықәыршәаны, разыҟаҵаҩцәа рԥышәа ҳаракы рныԥшуа рхы аадырԥшит. Алҵшәақәа ҳлырдыруеит Асида Саӷариаԥҳа. Анапылампыл азы аҭыԥҳацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат сынтәа еиднакылеит ԥшь-командак, урҭ рахьтә есышықәса аиндаҭларақәа бжьазмыжьуа Гагратәи, Гәдоуҭа Аҟәатәиқәа ҩба. Дара ҳтәылаҿы аԥышәа змоу иӷәӷәоу акоманданы иԥхьаӡоуп. Зеиԥшла ҳазааҭгылозар, Аԥсны иахьа анапылампыл даара ихьысҳауп. Аҭыԥҳацәа ршәымҭахь ианнеилак, иаанрыжьуеит ари аспорт хкы. Абас маҷ-маҷ акомандагьы ыӡуеит. Ачемпионат аиҿкааҩцәа ирӡаӡом иахьа анапылампыл аҭагылазаашьа шуашәшәыроу, есышықәса акомандақәа ишрыгхо. Убри азы егьырҭ ақалақьқәа рҿы анапылампыл рҿиалатәуп. Еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа анапылампыласыҩцәа рыла агәыԥқәа еиҿкаалатәуп. Всегда соревнования среди девочек сложнее, конечно, в плане количества участников. Но для того, чтобы их было больше, надо стараться развивать волейбол и в Ткварчели, и в Очамчирах, и в Гале. Нужны определённые средства вкладывать в волейбол. Ну, конечно же, нужны и тренеры. Ну и вообще, чтобы спортивные школы работали максимальную нагрузку. Это пока не удаётся. Нашим тренерам тоже надо повышать квалификацию, да их надо тоже посылать куда-то учиться или же приглашать к нам тренеров хороших по волейболу, чтобы они здесь учили наших тренеров. Нашим командам просто надо чаще выезжать, чтобы, соперничая там, их уровень повышался, знания повышались. Сейчас ещё планируется поездка в начале мая месяца, это уже сборная Абхазии среди девушек поедет на турнир в Санкт-Петербург. Ну, а потом уже приглашения-то, в принципе, ещё могут быть. Но другое дело, есть ли у нас возможности финансовые направлять эти команды на соревнования. Аицлабра мҩаԥысуан хымш аикәшаратә системала, акомандақәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит ачемпионат аҿы. Аҟәеи Гагреи реиԥылара акәзар, иџьбараны имҩаԥысит. Аҭыԥҳацәа аҟазара бзиа аадырԥшит. Акомандақәа аҵыхәтәанынӡа рлацәақәа еиҟаран, ахәмарра ахәҭақәа зегьы џьбараны имҩаԥысуан. Аха зегь акоуп, еиҳа ирықәҿион Гагратәи аҭыԥҳацәа. Иазгәаҭатәуп Гагреи Аҟәеи Гәдоуҭеи реилазаараҿы Аԥсны еизгоу акоманда ахьӡала аҳәаанырцә ишықәгылоу. Урҭ дреиуоуп Гагра ахаҭарнак Лана Сидорова. Аҭыԥҳа ачемпионат аҿы лхы бзианы иаалырԥшит. Лара анапылампыл адагьы амҵәышәымпыл, аԥкьаҭымпыл рзы ҳамҭас имаҷымкәа аицлабрақәа лхы алалырхәхьеит. Вообще, во всём мы и атаковали, и принимали. Главное, мы подачу хорошо подавали. Собрались духом, силам и всё, и победили. Ну, мы сначала собирали всех в круг, говорили, что кто будет делать. Главное у нас это был приём, затем пас, а потом атака. Занимаюсь 5 лет. Пришла, но меня Сан Саныч позвал. Я согласилась. Я участвую во Владикавказе, в Лазаревске, в Анапе. Сейчас я еду за сборной Абхазии в Питер. Аҳҭнықалақь азыҟаҵаҩ Олег Лакрба иааӡамҭа Людмила Бганԥҳа мышкы шагыз ачемпионат ахь дааит. Аҭыԥҳа лԥышәа аизырҳаразы Аладатәи Новгород аолимпиатә резервтә школ аҿы аҵара лҵоит. Людмила ари ашкол акоманда ахьӡала акырџьара дықәгылоит. Аҭыԥҳа атехника бзиа аалырԥшуеит. Лара Урыстәыла акомандақәа жәпакы рзыҟаҵаҩцәа деицгәаҭан дрымоуп. Уажәтәи ачемпионат аҿгьы иреиӷьу ахәмарыҩцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп. Мне кажется, расслаблены были, не были настроены на игру. Вот это вот сбило чуть команду. В Рязань поеду сейчас в конце месяца на просмотр. Хотят в команду, да. На финале России заняли девятое место, но в десятку лучших команд России вошли. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла еиҟараз алҵшәақәа рыман Гәдоуҭа, Гагра, нас Аҟәатәи командак аҿы. Иҭадыршәыз ампылқәа рхыԥхьаӡарала Гәдоуҭатәи анапылампыласыҩцәа аԥхьагылара аадырԥшит, убри алагьы Аԥсны иачемпионцәахоит. Акоманда азыҟарҵоит Руслан Царгәыши Аслан Қапбеи. Иазгәаҭатәуп Гәдоуҭатәи акоманда аҵыхәтәантәи хышықәса рыҩнуҵаҟа ари раԥхьатәи риааира шакәу. Аҩбатәи аҭыԥ ртәхеит Олег Лакрба напхгара зиҭо акоманда, ахԥатәи Гагра. Иара убасгьы ачемпионат аҿы иалкааны иреиӷьу ахәмарыҩцәа аҟазацәагьы, Гәдоуҭа ахаҭарнакцәа Амра Лакәиа, Иана Шамԥҳа, Натали Казаџьан, Гагра, Ельвира Сидилоглы, Аҟәа. Ачемпионат еиҿыркааит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны анапылампыл афедерациеи. Зҽалызкааз акомандақәеи иреиӷьу анапылампыласыҩцәеи иранашьан аҳамҭақәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Акаратэ Киокусинкаи азы иаарту Урыстәыла аԥхьахә агаразы аицлабра мҩаԥган. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи акаратистцәагьы. Ҳара ҳаспортсменцәа еиндаҭлон Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә 22 команда рыбжьара. Имҩаԥыргаз аиндаҭларақәа рылҵшәақәа рыла фҩык акаратистцәа ахьы ргеит, фҩык араӡын рҽаԥсартәит, иара убас хҩык аспортсменцәа иранашьан аџьаз медалқәа. Иалкааны ишәҳардыруеит актәи аҭыԥқәа аанызкылаз Аҟәатәи агәыԥ ааӡамҭацәа: Инал Тарканов, Илиан Қәаб, Агәыӡераа, Адамыр Ҳаџьымба, Анаида Мелкониан, Очамчыраа, Алан Иакубоглыи Сабина Кәарҷиаԥҳаи. Аспортсменцәа азыҟарҵоит акаратэ Киокусинкаи афедерациа ахада Витали Ҷыҭанаа, аспорт азҟазацәа Ҭемыр Ҷыҭанаа, Зураб Мурадиан. Это проводил Российский союз Киокусинкай Кан. В сборную Абхазии входили, значит, команда Сухумская, Гулебская, это гудзерская команда посёлка Гудзера, и Очамчирская. Первый день у нас было взвешивание, нас взвесили на очень стареньких весах. Хотя до этого ребят несколько команд взвешивали на цифровых современных, и всем нашим детям, которые держали вес, 2 месяца к этому шли, готовились, показало на 2 кило больше, и кто-то перескочил вообще в другую категорию. Главный судья не хотел нас слышать. Потом ещё в день самого соревнования вообще там были уникальные вещи, когда нас заставляли всех заклеить лейкопластырем эмблемы нашей международной организации. И с нами рядом Кабардино-Балкария команда стала, Карачаево-Черкесия. Мы сказали, если мы сейчас просто отсюда ультимативно уйдём, потому что с нашим эмблемой наш флаг. Мы не можем это всё закрыть. Уже скоро будут 30 лет, как в этом виде спорта. Такого грубого нарушения регламента соревнований я ещё не видел. И несмотря на это, мы выстояли. Мой воспитанник Саламгириев Джахар тоже судил, то есть как от Абхазии он был там. В середине июня будет в Карачаево-Черкесии, на Домбае проводиться СКФО, Северо-Кавказский федеральный округ, Ашин Киокушин, первенство. 27 июля у нас будет проходить в Абхазии Open Абхазия, международный турнир. Он проводится, почему 27 июля? Это день рождения основателя каратэ Киокушинкай Оямы Масутацу. Далее осенью чемпионата первенства Абхазии, ЮФО. И самое главное, что у нас в начале декабря наша взрослая сборная в Казахстане будет участвовать на чемпионате мира по КВЮ, организации, где 100 стран входит, и мы представляем там по алфавиту первые в списке. Акаратэ атема иацаҳҵоит. Косики каратэ ахырхарҭала Урыстәыла ахраҿ агаразы аицлабра мҩаԥысит. Уаҟа Аԥсны ахьӡала иқәгылоз Софиа Аҩӡԥҳаи Дмитри Адлеибеи хаҭалатәи аиндаҭларақәа рҿы аиааира ргеит. Иазгәаҭатәуп ҳаспортсменцәа акомандатә еицлабраҿы рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз азы аԥшәмацәа ркоманда Сибериазы ишықәгылоз. Уаҟагьы Дмитри Адлеиба қәҿиарала дықәгылеит. Аԥсны Косики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба аиндаҭлара алкаа ҟаиҵеит. Аицлабра аҳаракыра аман, избанзар Урыстәыла арегионқәа 40 рҟынӡа, арегионқәа рҟынтәи аспортсменцәа акомандақәа алахәын. Акоманда ҳара иаҳзықәмыргылаӡеит, избанзар акоманда ықәугыларц азы хҩык аспортсменцәа умазароуп, ҳара ҩыџьа ҳакәын иҟаз зынӡа. Ҩыџьа изҳамамыз, нас, афинанстә положение иахҟьаны ҩыџьа аспортсменцәа иреиҳаны ргара ҳалымшаӡеит. Ҳаспортсменцәа бзианы ишықәгылоз анырба, нас акоманда шҳамамыз анеилыркаа, аԥшәмацәа ус ҳадыргалеит, ҳара дара ркоманда, ҳаспортсменцәа ркоманда рҽалархәны иқәгыларц азыҳәа. Аицлабраҿы дсасны даҭан ларбжьаратәи Косики каратэ афедерациа ахаҭарнак Федоткин Сергеи Игорь-иԥа. Убри иаликааит ҳаспортсменцәа қәҿиарала ишықәгылаз, насгьы ҳара ааԥхьара раҳҭеит арахь август азы имҩаԥысран иҟоу ҳаҟын Аԥсны ахраҿра агаразы, убра дааҳаԥхьеит, асудеистваҿгьы ааԥхьара раҳҭеит ихала ирхәырц азыҳәа. Ҳаԥхьаҟа иаарласны иаҳзыԥшуп, ақәгылара ааԥхьарагь ҳамоуп Евразиа ахраҿра агаразы ҳәа, Барнаул имҩаԥгахоит, маи 10 инаркны 13-нӡа. Ҳцоит, аха нас ҩыџьа аспортсменцәа роуп иаҳго, алшара ҳамаӡам, хыԥхьаӡара рацәаны аспортсменцәа ргара. Акаратэ азы Урыстәыла зегьтәи аицлабра шымҩаԥысуаз атәы ҳзеиҭарҳәоит уи иалахәыз Аԥснытәи акаратистцәа. Поединков было четыре. Последний бой был тяжелее. Я все удары принимала, что мы делали из тренировок, и несколько ударов подсказывал мой тренер. Я во многих странах участвовала. В Москве, в Ростове, в Сочи, в Краснодаре. Занимала первые, вторые, третьи места. Я провёл семь схваток, четыре у меня было, ну, одиночные и три командные, все семь. Я выиграл. Противники сильные были. Самый сложный был бой, это в конце. Я был в одиночных, 8-9 лет до 30 килограммов. А в командном я был в категории 8-11 лет. Я занимаюсь год. Мы с папой посмотрели там, как там занимаются. Мне понравилось, я начал ходить. Амҵәышәымпыл азы ашколтә лига «Локо Баскет» мҩаԥысит Гәдоуҭа. 20 команда инареиҳаны аиааира агара рҽазыршәеит. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара иалкаахаз анаҩстәи анҵамҭаҿы ишәҳардыруеит. Ашколтә лига «Локо Баскет» 11 шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы амҵәышәымпыл акомандақәа зегьы адыԥхьаланы инарҭбааны имҩаԥыргоижьҭеи. Иара еизнагеит Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә амҵәышәымпыл асыҩцәа қәыԥшцәа. Есышықәса ари аицлабра зҽалазырхәуа акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацлоит, иааидкыланы 22 команда. Сынтәа узыргәырӷьаша акәны иҟоуп аҭыԥҳацәа рыла еиҿкаау 13 команда ахьалахәу. Хгәыԥк рыла ихшаны аицлабра иаладырхәит. Арԥарцәа 10 командак рыла иаарԥшын. Аиндаҭларақәа мҩаԥысуан аикәшаратә системала алԥшааратә хәмаррақәа рыла. Абасала иреиӷьу акомандақәа алԥшааны афинал ахь инашьҭхеит. Ари атурнир ашкол хәыҷқәа рыбжьара аизҳара амоуп, хымԥада, амҵәышәымпыл аҿиараҿы ицхыраагӡоуп, иҳәоит «Локо Баскет» аӡбаҩ хада Сергеи Сущенко. Детский уровень баскетбола у нас всегда был на хорошем счету, потому что дети всегда шли в команды, всегда шли в секции. И благодаря этому виду спорта, этому турниру пополняются секции баскетбола. В этом году, конечно, больше команд приветствую, потому что мы, кроме того, что проводим регионально в каждом городе, первенство города проводится, так мы и проводим между районами. Есть ещё спартакиада, это, грубо говоря, подготовка к спартакиаде Республики Абхазия, школьная лига. Но в спартакиаде участвуют тоже все восемь команд, восемь районов. А здесь мы немножко позволили районам добавить ещё по одной-две команды для того, чтобы развивался баскетбол в Абхазии на хорошем уровне. Афиналтә хәмаррақәа ирлацәаны аҭыԥҳацәа рыбжьара аԥыжәара ааннакылеит 54-48 ҳәа Очамчыратәи акоманда Аҟәа рҿы. Ахԥатәи аҭыԥ ртәхеит Алаҳаӡытәи амҵәышәымпыл асыҩцәа. Турнир прошёл на высоком уровне. Вы, как видите, мальчики и девочки одеты в красивую форму. У нас хорошие подарки, детей мы награждаем. И пока сегодня определились только у девочек, впервые в истории абхазского баскетбола девчачья команда Алахадзы взяла бронзовые медали. Турнир, мы надеемся, будет традиционным. Хотелось бы, конечно, отметить, что было бы больше внимания со стороны нашего правительства и руководства, потому что дети — наше будущее, и чтобы они занимались этим красивым видом спорта. Арԥарцәа рыбжьара ахԥатәи аԥшьбатәи аҭыԥқәа ргаразы еиԥылеит Аҟәатәи ахәбатәи ашколи Драндатәи амҵәышәымпыл асыҩцәеи. Ахәмарра актәи аҩбатәи апериодқәа рҿы Гәылрыԥшь еиҳа ирықәҿион, иҭадыршәуаз ампылқәагьы рхыԥхьаӡара дырццакуан. Аҵыхәтәантәи ахәмарра ахәҭақәа рҿы Аҟәааи узгәамҭаӡакәа рлацәшәа еиздырҳауеит. 41, 39 ҳәа аԥыжәара ааныркылоит. Ахԥатәи аҭыԥгьы иаԥсахоит атурнир аҿы. Ҳкоманда актәи аҩбатәи апериод аан хәыҷык ибааԥсны ихәмарит, аха ахԥатәи аԥшьбатәи аан ҳаҽҳарӷәӷәеит, ибзианы ҳахәмарит, аиааирагь ҳгеит. Ҳсоперникцәа ӷәӷәан, аха ҳара аԥышәара ҳгеит, иаҳа ҳаиааит. Еиҳарак ахԥатәи аԥшьбатәи апериод аан, избанзар уаҵәҟьа иаҳа, ну, ҳҽеизаҳгеит, иаҳа ахыхьчараҿ ҳахәмарт. Наур Царгәыш, Бигвава Леон, Хәатланӡа Инал, Ерас Чагава. Ҳкомандаҿы абас иҟоу аҷкәынцәа ибзианы ихәмаруан. Дранда ахаҭарнак Алан Акаба ашьапылампыл далан, уи акоманда анеилабга ашьҭахь амҵәышәымпыл ахь диасуеит, исықәҿиоит ҳәагьы иԥхьаӡоит. Аицлабраҿы аиааира ахьырзымгаз арԥарцәа ргәы днархьит, аха аиндаҭлара азҿлымҳара ӷәӷәа аҵан ҳәа азгәарҭоит амҵәышәымпыл асыҩцәа. Даара ицәгьан аԥхьа ҳаиааиуан, аха нас ҳгәы каҳажьит аиааира ҳаналага, нас уи ашьҭахь ҳаҵахо ҳалагеит. Аԥшьбатәи ахԥатәи период даара ицәгьан. Ҳнаиааиӡеит, аха ахәмарра даара исгәаԥхеит, ибзиан, аха усгьы уи адагьы угәы каужьроуп уанаҵахо. уи ада иауӡом. Ҳгәы ҳарӷәӷәон, ибзиан ҳҽазааҳҵон, аха иалымҵит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылоит Гәдоуҭатәи ашкол хәыҷқәа ркоманда. Аиндаҭлараҿы аԥышәа ҳарак аадырԥшит Аҟәатәи 10-тәи ашкол ахаҭарнакцәа. Дара ашколтә лигаҿы актәи аҭыԥ рҽаԥсартәит. Атурнир аспонсор хадацәа иреиуоуп Урыстәыла ихамҩоу ахаҭарнакцәа, иара убас аицлабра адгылара арҭоит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра. Атурнир аҿы зҽалазкааз амҵәыжәҩампылтә командақәа аиҿкааҩцәа рыхьӡала иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Араҟа зхы бзианы иаазырԥшыз акомандақәа лаҵарамзазы Шәача имҩаԥысран иҟоу 36 команда злахәу атурнир аҿы иқәгылоит. Аҭаҷкәымҟьара атемахь. Кьольн ақалақь аҿы имҩаԥысуаз адунеи ахраҿагаразы аицлабраҿы Урыстәылатәи акоманда даланы дықәгылон аԥсуа боксиор, Урыстәыла аспорт азҟаза Харитон Агрба. Иара араӡын даԥсахеит, 45 кьыла зкапануа рыбжьара. Иазгәаҭатәуп азеиԥш еихшьаалақәа рыла Урыстәылатәи еизго аҭаҷкәымҟьаратә команда актәи аҭыԥ шагаз. Абокс атема иацаҳҵоит. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рыбжьара аҭаҷкәымҟьаразы аиҩызаратә еицлабра мҩаԥысит Цхинвал. Аԥснытәи абоксиорцәа рхы шаадырԥшыз, насгьы уаҟа асасцәа шрыдыркылаз атәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы. В рамках профессионального международного турнира, проходил с 10 по 11 апреля. Меня пригласили как руководителя Федерации бокса профессионального, пригласили на этот вечер ихний международный. Ну, я предварительно поговорил с главным тренером Южной Осетии, Алании, что есть такая возможность, что наши абхазские боксёры приедут к вам, и в рамках этого вечера сделаем матчевую встречу между Южной Осетией и Абхазией. На что они как бы одобрили, им сказали, эта идея понравилась. В течение трёх дней собрал команду из того, что у нас было, и, конечно, сделал отбор. 13 человек боксёров, мы поехали в Южную Осетию, посмотрели международный турнир профессиональный, и на следующий день мы устроили матчевую встречу. Там присутствовали посол Южной Осетии в Абхазии, то есть и многие руководство Южной Осетии. Вот, хорошо выступили, да, вот, 10 человек, наши ребята стали победителями этого турнира. Это со всей республики: Гагра, Гудаута, Гулерипский район, город Сухум. То есть 10 чемпионов мы привезли, и встреча такая довольно-таки интересная была. Спасибо им огромное за тёплый приём, они очень нас хорошо встретили, мы довольны приехали. Ну, вот в скором будущем, вот это, наверное, до лета, мы планируем обратный визит, то есть приглашать их будем сюда, в Абхазию, то есть, опять же, тоже будет дружественная матчевая встреча между Южной Осетией и Абхазией. Аспорт иазҿлымҳау зегь иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы ишәзыԥшуп ахәыҷтәы шьапылампылаҿ иара иазку анҵамҭа, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Саида Гәынԥҳа лыхьӡала имҩаԥысуа иласу атлетиказы аицлабра иактуалтәу аиҿцәажәара уҳәа ажәабжь ҿыцқәа. Ишәа ишәмыжьын, уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.